Mabilis, ha? Okay. Mabilis, On. ha? On. Makapal, manipis. Makapal. Bago luma. Luma. Mestiza, morena. Mestiza. Saging mangga. Mangga. Miss noodles. Noodles. Adobo sinigang. Adobo. Bingso halo-halo. Halo. Yan Constantino, Alex Gonzaga. Yan yung Constantino. Huling post na ni-like mo sa Facebook. Snapdog. Huling picture na ni-love mo sa Instagram. Si Okolanta. Huling taong finalo mo sa Twitter. Huling follow. Si Taylor Swift. Ilang taon ka unang nakahalik ng babae? Duarang taon. Pinakamatagal na panahong hindi ka naligo. Pinakamatang sakit bulan. Bagay na namimiss mo sa South Korea. South Korea. Ganyan ko lang. One gift you want to give your mama. Mama, I love you, mama. Nandito ako sa TV. Lalaking kasing gwapo mo sa showbiz. Sakit kasing gwapo ko, Daniel Padilla. Poging miyembro ng hashtag. Pinakapugi. Ako, siya. Most outrageous rumor about you. Humor. Ang tumanin. Sasali ka sa tawag ng tanghalan. Ano ang kakantahin mo? Sing a few lines. Listen. Pinakamayaman mong kaibigan. Amado. Samado. Funniest person in the Philippines. Person, Sexiest part of Vice Ganda's body. ngipon. Lights on, lights off. Let's on. Sex or kimchi? Ha? Sex or kimchi? Gilay kalbo animal, dugyok animal. Dugilay ni si kalbo. Hoy, kalbo.